benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh, buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh, faaux zorng jiex ndoqv yaac mingh. Maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx, meih yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gong, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gong, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. O, tov zorqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Za'gengh tov zuqc yietc zungv mienh muoz-doic camv, weic zuqc ih muonz nor, yie mbuo cingv dauh fin-saeng dorc orqc, daaih caux yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih. Mv baac ih zanc nor, ih muonz nor se jaa-sic yietc gau jaa-sic longx nyei, mv baac ih muonz jaa-sic zoux gong mv mingh deix orqc. Naaiv gengh tov zuqc yietc zungv mienh muoz-doic camv. Liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac bieqc mingh camv deix nyei aqv. Liuz hnangv naaic yie hnamv daaih mbuo oix zuqc caangv jienv ziangh hoc zoux jienv mbuo nyei gong mingh orqc. Fin-saeng aac, hnangv naaic nor ndaangc mbuo oix jiez gorn nor tov fin-saeng, fin-saeng Kaeqv oc, tov cingv fin-saeng daux gaux yiem ih muonz orqc. Ok, longc hnyouv oc mbuo. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc hnyouv haic ih muonz yie mbuo aengx duqv cuotv dienx taaih. lengc jeiv nyei dien en buoqc ninh duqv caux yie mbuo yiem naaiv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, dorh jienv yie mbuo nyei maengc maaih jiex hnoi muonz jiex muonz. Yaac maaih qangx cuotv daaih dienx taaih se meih Ziouv nyei en. Tov ih muonz nyei gong yietc zungv duqv bun Ziouv zipv njang-laangc, yaac tengx jienv dien en muoc ninh zoux jienv ginv, gorngv taux ninh nyei gong, gorngv taux ninh nyei hmuangv doic, gorngv taux ninh nyei maengc, duqv bun Ziouv zipv njang-laangc oc Ziouv aac. Yaac laengz zingh Ziouv dongh Li En duqv nzuonx daaih taux yie mbuo ih muonz cuotv dienx taaih yiem naaiv, dongh ninh duqv mbenc sung ninh nyei mbenc hnaangx nyei jauv, dorng jaa nyei sic duqv sung. Ih zanc nzuonx daaih taux Hà Nội daaih, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv hiuv taux deix jauv, yie mbuo gengh a'hneiv yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv dorh yie mbuo ih muonz nyei gong dienx taaih naaiv nyungc-nyungc bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv duqv zipv taaih oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nor dor-ziec tov meih tengx yie mbuo. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Gorngv-fiqv haic oc, ih muonz nor maaih mbuo doqc fin-saeng caux jienv muonc naaic oc, mv duqv daaih caux jienv mbuo cuotv yiem naaiv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo corc maaih Wuonh Sen, tov zuiz camv. Wuonh Sen nor hnamv daaih ninh oix zuqc liuz naaiv hlaax nyieqc mingh, fin-saeng aac. Ih zanc ninh nyei gong gengh nyauv gauh lorqc, ninh mbenc jienv ninh mbuo saaix sou, ninh weic zuqc ih hnyangx ninh benx nqa'haav laai wuov hnyangx doqc ziangx wuov 博通 sou aqv. Hnangv naaic ninh nyei m'nqorngv mun deix nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo ih muonz corc maaih ziex dauh liuz yaac fih hnangv nyei, Li aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih caux jienv mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih oc. Liuz hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex jienv mingh aqv. Liuz tov fin-saeng tengx bungx wuov Li nyei video dongh ninh gapv huon nyei hnoi oc. Bun Li gorngv maaih ndaangc maah, maaih deix Li nyei qiex, Li nyei qiex, Li daux lauh deix. Laengz zingh fin-saeng oc. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh, Kaiv Buv fin-saeng, Fu Sux fin-saeng, Jiex Sen fin-saeng caux wuov dorc en oc, aengx caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv dienx daaih za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, duqv yiem wuov feix hlaax daaih taux naaiv nor, yietc norm hlaax oc, mv duqv daaih buangh mbuo nor za'gengh haiz jangx gau. Yietc norm leiz-baaix taux naaiv, taux naaiv muonz nor jangx jienv, ih muonz mbuo nyei dienx daaih mv duqv cuotv, mv baac hnyouv caux mbuo yiem naaiv yaac daux gaux weic jienv mbuo nyei laengz zingh Ziouv oc. Jiex daaih nor, yie nyei gong hnangv mbuo yietc hiuv nyei, yie mbenc cing-jaa oc, yiem wuov jiex, yie mbuo zoux i nzunc nor ninh nyauv deix nyei. Yiem wuov jiex maah mbuo ndaangc liuz yietc norm leiz-baaix, laaix njiec ndiev daaih nor, gong camv deix nyei, jauv yaac go, mv baac laengz zingh Ziouv ziqc goux dorh jienv nyungc-nyungc nor, se zoux duqv mingh nyei. Laengz zingh Ziouv dorh oc. Liuz nor, fin-saeng gorngv haaix zanc daaih oix zuqc maaih norm video nor, yie maaih yietc norm leiz-baaix weic zuqc ndaangc wuov yie mbuo hnamv jienv gorngv maaih mienh tengx yie mbuo gapv video deix nyei, mv baac liuz zoux ziangx liuz nor, naaic wuov dauh dongh ninh gapv fangx wuov, ninh gorngv ninh gapv deix fangx hnangv, ninh mv maaih video hnangv naaic nor. Yie yietc norm leiz-baaix nor mingh tov deix, tov dauh, mv dauh zorqv duqv deix, wuov dauh zorqv duqv deix daaih zoux duqv yietc diuh nor bun mbuo dongh wuov mv duqv daaih nor oix mbenc jienv hnyouv caux mangc caux jienv a'hneiv nor, ih hnoi zoux duqv norm video nangv nyei. Yie ganh zoux daaih nor mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc oc. Laengz zingh Ziouv. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh naaiv mbuo mangc link video ndaangc. Liuz naaiv dangh mbuo mangc caux ndau wuov Dien En Muoc yiem naaiv oc, buangh doic. Dangh mbuo mangc norm link video. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có anh, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giê-xu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục Bình sẽ không phai tàn, vì có Giê-xu hằng ở bên. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có anh, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giê-xu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây. Hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giê-xu hằng ở bên. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giê-xu hằng ở bên. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giê-xu hằng ở bên. Vì có Giê-xu luôn ở bên. O, gengh laengz zingh Li oc, laengz zingh Li bun yie mbuo yietc zungv aengx duqv mangc yietc nzunc taux Li gapv huon nyei hnoi. Laengz zingh Li oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac longc Li mbuo i hmuangv juangc jienv fu-sux Ziouv oc, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, laengz jeiv se yiem naaiv Hà Nội mungv oc. Liuz ih zanc nor, oix jiu tong deix caux wuov dorc Tin En oc. Dorc Tin En aac, muangx duqv haiz nyei fai? Haiz nyei oc. Sen caux Li caux fu-sux gorx oc. A'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic oc. Yie se Leiz Tin En, yiem Bắc Sơn, se yiem baengh orn laangz Lạp Sơn saengv oc. Zinh ndaangc fin-saeng Kaeqv gorngv mbuox nzunc yie bieqc cuotv Iu-Mienh điện thoại aqv, mv baac mv duqv ziangh hoc cuotv liuz, Wuonh Sơn yaac mbuox i nzunc nyei, mv baac yaac mv maaih qangx, yaac mingh dongh naaic nor, maaih deix yaac mingh zoux jienv Ziouv nyei gong nor mv haih bieqc. Ih hnoi nor laengz zingh Ziouv haih duqv bieqc duqv buangh mienh muoz-doic oc. Zorqv yietv yietc zungv oc. Dorc nyei m'jangc dorn mv daaih oc. O, gengh se. Dorc aac, ih zanc nor hnangv naaic nor se bun qangx oc, bun qangx wuov dorc tanv deix taux meih nyei zingh ginx, yie mbuo yietc zungv mbenc jienv hnyouv muangx. Ndaangc wuov, ndaangc Dien En zoux zingh ginx nor bun wuov fu-sux fin-saeng mbuo zorqv yietv deix mienh muoz ndaangc maah se naaic. O, duqv nyei oc, tov zuiz, tov zuiz. Ziangh hoc tiuv, yie mbuo daaih zaih deix nor, ninh wuov, se qaqv tiux. Ziangh hoc jiex mingh camv deix nor. Hnangv naaic nor tov bun ziangh hoc fu-sux fin-saeng caux jienv Li oc. Liuz lomh nzoih zorqv deix, zorqv yietv deix yietc zungv mienh muoz-doic ndaangc oc. Meih kuon jienv micro nyei. Ninh mv baac siepv hnangv yie nyei. Duqv zorqv yietv yietc zungv ziex dauh Ziouv nyei bou oc, zorqv yietv li caux jienv ndau wuov dorc En, laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo mbungh jienv oc, mbungh jienv daaih muangx dorc nyei zingh ginx aqv. Laengz zingh Ziouv hnangv nor mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei fai? Ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv za'gengh haiz jorm hnyouv haic. Hnangv naaic nor sienx duqv gorngv mbuo yietc zungv mbuo dauh dauh mbuo juangc jienv nor, liouh hnyouv nyei muangx jienv ndau wuov dorc Tien En nyei zingh ginx oc. Tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Tov juix ziangh hoc bun li oc. Laengz zingh, laengz zingh fu-sux fin-saeng aengx bun ziangh hoc yie. Nor aengx tov zorqv yietv yietc zungv nor, gorngv deix jiex daaih yie nyei yietc norm leiz-baaix zoux deix gong nor camv deix nyei. Yie mbuo yiem wuov ndiev, yiem nyei jangc dorn wuov bung dorng jaa liuz nor, yie mbuo aengx maaih yietc norm biei hnoi oc, yie mbuo duqv mingh hitv kuonx liuz nor, aengx nzuonx daaih taux naaiv, taux naaiv liuz, taux naaiv Hà Nội liuz yiem jiu-baang, aengx mbenc jienv ga'naaiv nor mingh yiem ih hnoi, a'hnoi oc, a'hnoi nor yie mbuo suiv ziangx ga'naaiv daaih taux naaiv norm dorngx nor benx siang nyei, yietc norm dorngx siang nyei yie mbuo zoux daaih naaiv yiem naaiv nitv deix jiu-baang nyei nor. Ih hnoi nor benx da'nyeic hnoi yie mbuo yiem naaiv oc, laengz zingh Ziouv ziux goux jienv yie mbuo mingh daaih, mingh daaih camv gorx, mv baac laengz zingh Ziouv ziux goux jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei. Liuz jiex daaih yie oix gorngv deix laengz zingh Ziouv oc. Jiex daaih nor, duqv ziex norm leiz-baaix mv duqv bieqc naaiv liuz nor, mbenc nyei cing-jaa liuz nor, yie oix gorngv deix Ziouv nyei en oc, Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv njiec taux yie, yie caux yie mbuo nyei hmuangv doic. Yiem yie mbuo i bung nor, die maa nor sienx Ziouv, mv baac ndau wuov yiem wuov ndiev ninh nyei baeqv mbuo, ninh nyei juoh mbuo wuov ndiev, yie nyei m'jangc dorn wuov bung ninh mbuo mv sienx oc. Ninh mbuo gengh zoux kouv nyei bun yie mbuo nyei, a'jang mbuo buatc zoux duqv zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix nor, se laengz zingh Ziouv nyei en dorh. Ndaangc wuov nor ninh mbuo gorngv maaih yietc diuc nor yie mbuo mv nangc horpc deix gorngv taux wuov, mbuo sienx Ziouv nor, yie mbuo caux ndiev die maa mbuo, yie mbuo gorngv yie mbuo dingc daaih yie mbuo ndau wuov mv mbenc diuv. Mv baac ninh nyei dauh ong dauh gux caux ndiev nor ninh mbuo benx mv gaengh sienx Ziouv oc, mv gaengh duqv zipv Ziouv nor ninh mbuo ei ninh mbuo nyei leiz nor oix zuqc maaih diuv liuz nor se gorngv, ninh mbuo gorngv mbuox die maa mbuo yaac mbuox yie mbuo gorngv se gorngv, yie mbuo nyei cing-jaa liuz nor, yie mbuo gorngv, yie mbuo daux gaux caux Ziouv liuz, aengx maaih i norm leiz-baaix hnangv yie mbuo daux gaux jienv mingh. Liuz ndaangc wuov hnoi oc, yie mbuo zoux nor benx 5 hlaax saeng-yietv, mv baac 4 hlaax 30 wuov hnoi nor, weic zuqc wuov bung mv gaengh sienx nyei mienh nor camv, gauh camv nor, yie mbuo zoux i hnoi, zoux i hnoi mbenc. Ndaangc hnoi nor bun wuov mv gaengh sienx, yietc zungv muangx doic mv gaengh duqv sienx nyei mienh. Liuz nqaang hnoi nor bun sienx nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ndaangc wuov hnoi yie mbuo haiz die maa mbuo gorngv mbenc 60 mbongx oc, bun hmuangv doic mv gaengh sienx nor ninh mbuo gorngv, mbuo laaic mbenc hnangv mv maaih haaix dauh daaih. Mv baac yie mbuo daux gaux jienv mingh, yie mbuo gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix nor, yie mbuo oix jiex norm zingh gau, yaac buangv nzengc, yaac hnangv gorngv yie mbuo mv hnamv taux ninh mbuo daaih camv ndongc laaix weic zuqc ninh mbuo mv sienx Ziouv ndaangc mbuo gorngv mv gaengh sienx nor ninh mbuo daaih. Yie mbuo buatc Ziouv nyei en oc, nzie jienv ninh mbuo daaih liuz, yie mbuo aengx mbuox jienv nqa'haav hnoi yie mbuo benx sienx Ziouv nor, yie mbuo aengx zoux yiem gu'nyuoz leiz-baaix nor, dauh ong dauh gux mbuo ninh mbuo yaac daaih liuz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ndaangc wuov nor ninh mbuo za'gengh gorngv mbuo sienx naaiv nor, ninh mbuo mv oix. Liuz nor ninh mbuo yaac zoux kouv bun die maa mbuo gorngv mv bun zoux cing-jaa ndongc haaix liuz nor, ninh mbuo duqv daaih buatc yie mbuo cing-jaa liuz ninh mbuo tiuv hnyouv gorngv ninh mbuo buatc, ov, mbuo laaic sienx Ziouv gengh buatc longx haic, zoux yietc zungv nor buatc maaih yietv maaih nyeic nyei nor. Buatc ninh mbuo yaac mv zoux kouv, ninh mbuo nyei tiuv jiex daaih nor yie mbuo buatc Ziouv zoux gong oc, jiex yie mbuo daaih jiex naaiv cing-jaa liuz nor, yie oix laengz zingh Ziouv oc, gorngv ndaauv deix nyei mv baac laengz zingh Ziouv nyei en njiec taux yie mbuo nor ziux goux jienv taux ih hnoi liuz. Yie mbuo yaac baengh orn nyei bangc jienv Ziouv nyei qaqv mingh, maiv gunv maaih ziex nyungc daaih nyauv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nor, maaih yietc diuc nor, laengz zingh Ziouv taux wuov die maa mbuo, caux m'jangc dorn mbuo, ninh mbuo yaac hnamv Ziouv, haaix zanc yaac daux gaux, haaix zanc yaac daux gaux bun yie ganh yaac buatc maaih yietc diuc hnyouv jaav, laengz zingh Ziouv oc. Yie tov gorngv nzengc mbuo naaiv ziangh hoc jiex ndaauv gau oc, zorqv dorc en nyei ziangh hoc caangv nzengc mi'aqv. Tov juix ziangh hoc bun dorc en oc. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Li oc. Hnangv naaic, ih zanc yie tov duqv gorngv deix taux yie nyei maengc aengx caux yie nyei gong fu-sux Ziouv. Yie tov duqv jiez gorn oc. Yie nyei mbuox se Leiz Tin En. Yie nyei norm mbuox se yie nyei ong cuotv mbuox bun. Zinh ndaangc mv gaengh maaih yie nor, yie nyei die maa maaih i laanh dorn, mv baac ninh mbuo maiv caux yie die maa yiem. Taux ziangh hoc yie maa yungz yie yiem ga'sie nor, yie nyei ong ninh corc hoqc jienv Ging-Sou yiem Ging-Sou horqc. Liuz ninh hiuv nor, ninh daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv bun ninh duqv maaih i laanh fun, mv baac mv maaih diqc laanh caux ninh mbuo yiem. Nor tov dauh nor, tov Ziouv bun ninh caux yie mbuo yiem aqv. Liuz yie duqv yungz hlo cuotv daaih, baengh orn nyei hlo jiex. Liuz ong ninh cuotv mbuox heuc Tin En, eix leiz se gorngv Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo lorqc. Liuz cuotv liuz yie nor, yie die maa yaac maaih i laanh sieqv, ninh mbuo benx yie nyei njiec. Die maa mv maaih dorn. Liuz dongh yie benx fu'jueiv nor, yie duqv ong hnamv nyei. Ninh mingh hoqc sou nzuonx fai ninh mingh zoux Ziouv nyei gong nzuonx nor, ninh dorh jienv sou, sou naaic maaih jienv fangx nyei. Liuz aengx maaih deix sou nor maaih waac-saaix, maaih waac-naaic. Liuz ninh bun yie zoux, zoux nor haaix zanc ninh bun, ninh gorngv mbuox yie oix daaih bun ninh mangc aqv. Liuz weic hnangv naaic nor yie hiuv duqv camv Ging-Sou nyei dongh yie faix naaic. Liuz yaac hiuv duqv taux camv dauh nyei mbuox yiem Ging-Sou nyei. Liuz haaix zanc maaih nqoi uic fai maaih waac-saaix taux Ging-Sou nor, yie gauh hiuv camv jiex ganh dauh yaac zoux duqv gauh longx. Liuz yie sienx zipv Ziouv dongh yie duqv 12 hnyangx, mv baac dongh lunx dongh muonc wuov nor, yie nyei die maa ong gux yaac sienx Ziouv mi'aqv. Mv baac yie nqoi hnyouv sienx zipv Ziouv nor, 12 hnyangx wuov hnyangx. Liuz taux 13 hnyangx nor, yie jiex wuom nyei leiz. Liuz hlo jienv mingh nor, yie oix fu-sux Ziouv, oix zoux Ziouv nyei gong. Liuz taux hoqc sou wuov, taux da'juov wuov kang, fin-saeng njaaux yie mbuo, ninh cuotv waac-naaic bun yie mbuo dau jienv. Gorngv waac-naaic se gorngv hnangv naaiv, hlo jiez daaih meih mbuo oix zoux haaix nyungc gong. Naaic nyungc gong se yietc hlaax duqv mbu'ziex zinh nyaanh. Ninh bun yie mbuo yietc zungv dau liuz, aengx gorngv cuotv bun yie mbuo nyei guanh dauh dauh duqv muangx. Liuz yie nyei guanh naaic, a'nziaauc doic naaic, maaih deix gorngv hlo daaih ninh mbuo oix zoux ndie-sai, maaih deix gorngv oix zoux fin-saeng njaaux sou, maaih deix gorngv oix benx niouv cie mienh, maaih deix gorngv oix zoux benx janx-baeng. Camv nyei, weic zuqc naaic deix gong se duqv zinh nyaanh camv nyei. Taux yie nor, yie souv jiez sin yie gorngv, yie oix zoux gong fu-sux Ziouv. Liuz maaih deix a'nziaauc doic ninh mbuo gorngv, naaic nyungc gong se haaix nyungc gong laeh? Liuz fin-saeng ninh gorngv, naaic se gong dongh mienh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Liuz da'nyeic joux waac naaic gorngv se naaic nyungc gong duqv mbu'ziex zinh nyaanh. Liuz yie dau gorngv, mv maaih nyaanh hlaax, weic zuqc yie buatc yie nyei ong nor, mv maaih nyaanh hlaax. Liuz yie gorngv mv maaih mv maaih duqv. Liuz haiz yie gorngv hnangv naaic nor, yietc zungv qaqv jatv yie, gorngv maiv duqv nyanc hlaax nor meih zoux weic haaix nyungc? Yie mv dau ninh mbuo, yie zueiz njiec hnangv. Doqc taux da'ziepc wuov kang nor, yie zuqc mingh go nyei hoqc sou. Liuz yie mingh caux yie nyei ong, yie nyei gox yiem, weic zuqc yie nyei ong gox ganh yiem norm biauv. Dongh naaic ong ninh zienh mingh zoux Ziouv nyei gong nor, ninh ganh zoux norm biauv faix deix yiem nitv domh jauv naaic. Liuz mingh daaih bun ninh hungh heic wuov. Liuz yie mingh caux ninh yiem. Liuz maaih muonz nor, yie nyei ong ninh mbuox yie gorngv, hoqc sou sung nor, nqa'haav mingh fu-sux Ziouv oc. Nduqc ganh mingh yaac duqv. Se gorngv dorng jaa nor, lorz dauh dongh hnyouv fu-sux Ziouv liuz, i laanh caux jienv fu-sux Ziouv. Ninh aengx gorngv, fu-sux Ziouv se diuh jauv kouv jiex, mv baac yaac se diuh jauv duqv fuqv camv jiex, bun gunv njang naaic diuh jauv aqv. Yie haiz ong gorngv hnangv naaic nor, yie a'hneiv nyei, weic zuqc horpc haic dongh yie nyei hnyouv oix wuov. Liuz yie yaac daux gaux tov Ziouv tengx yie haih zoux duqv naaiv nyungc gong se fu-sux Ziouv. Dongh naaic nor yie mv gaengh hiuv duqv kouv ndongc haaix, mv baac haiz gorngv duqv fuqv nor, yie haiz oix haic. Liuz yie doqc liuz 12 wuov kang liuz, yie oix mingh hoqc Ging-Sou. Liuz dongh naaic nor, yiem Hà Nội mv gaengh nqoi Ging-Sou horqc dorngh. Se gorngv oix mingh doqc nor, zuqc mingh taux Naamh Bung mingh doqc. Liuz dongh naaic yie maaih dauh youh diex, ninh cuotv hoqc jienv Ging-Sou horqc yiem naaic Naamh Bung. Liuz ninh nzuonx nor, yie naaic taux ninh dongh mingh hoqc sou nyei jauv, njang jauv hnangv haaix, mingh hoqc hnangv haaix, fai kouv hnangv haaix, zinh nyaanh mbu'ziex fai, yie njiec mingh yie naaic ninh camv nyei. Liuz yie hnamv jienv gorngv, mv dorng jaa aqv. Liuz yie ganh mingh zoux Ziouv nyei gong hnangv. Mv baac Ziouv nyei jauv se mv hnangv yie nyei jauv orqc. Yie lunx yie nyei m'jangc dorn 8 hnyangx, ninh gox yie 8 hnyangx aqv. Liuz dongh ziouc guenx ninh nor, yie heuc ninh zoux njoux. Mv zeiz heuc zoux gorx. Liuz weic zuqc ninh nyei hnyangx-jeiv gox yie camv naaic. Liuz ninh lunx nyei ziangh hoc naaic, ninh cuotv mungv mingh hoqc sou liuz, hoqc liuz ninh aengx mingh Ging-Sou horpc. Dongh naaic yie mbuo fiev fienx zuiz mingh bun yie, se gorngv yie fiev fienx mingh bun ninh nor, yietc norm ziangh hoc singx aengx laengz duqv ninh nyei fienx zuiz daaih bun, go nyei aengx lauh nyei orqc. Liuz weic zuqc naaic deix ziangh hoc se mv gaengh maaih điện thoại biển hnangv naaiv, gaengh maaih phone biển ndongc eix zanc. Liuz dorng jaa duqv 1 hnyangx, yie nyei m'jangc dorn aengx mingh hoqc sou 1 hnyangx, liuz yie ganh yiem biauv caux jienv ong-buoc maa-buoc yiem. Liuz taux da'faam hnyangx nor, yie caux jienv m'jangc dorn mingh taux Naamh Bung mingh hoqc Ging-Sou. Yie mbuo gorngv mv gaengh longc fu'jueiv hoqc sung sou mingh singx daaih oix. Liuz taux ziangh hoc nzuonx, hoqc sung nor nzuonx nor, yie maaih jienv sin 1 hlaax nyieqc dorh jienv nzuonx, laengz zingh Ziouv. Liuz nzuonx daaih aav lamh duqv 2 hnyangx, yie aengx mingh domh mungv mingh hoqc Ging-Sou. Yie ndoqc ganh wuov m'sieqv dorn hoqc bun wuov bung m'sieqv dorn wuov hoqc, hiuv ninh mbuo gorngv, gorngv jong dangv se ninh hoqc gauh hlang deix wuov. Liuz guangc jienv yie nyei sieqv yiem biauv caux ninh nyei die. Liuz dongh naaic ninh mv gaengh duqv 2 hnyangx, mingh hoqc daauh hnyangx aengx maaih jienv sin dauh dorn. Liuz daauh hnyangx da'nyeic nzunc nor, maaih jienv sin duqv 7 hlaax, ga'sie hlo nyei orqc, hlo nyei mingh hoqc sou. Liuz njungx duqv dorn cuotv daaih nor, ninh duqv 3 hlaax. Liuz aengx dorh jienv ninh mingh hoqc sou, bun ninh bueix jienv yiem ga'ndiev jauv-hlen fai hlorpv jienv hoqc sou fai nyiex jienv yiem diqc daanv hoqc sou doqc 3 hnyangx. Ninh duqv 1 hnyangx caux 1 hlaax nyieqc nor, yie gorngv mbuox ninh nyei die gorngv, guangc nyorx liuz bun ninh yiem biauv hnangv. Liuz yie nyei m'jangc dorn gorngv duqv nyei, yiem biauv ninh tengx mangc duqv nyei. Hnangv naaic yie guangc ninh, guangc nyorx ninh, ninh corc lunx nyei, haiz korv-lienh haic ninh nyei. Mv baac guangc jienv ninh mingh hoqc sou, mingh buo norm leiz-baaix cingx nzuonx. Jangx haic fu'jueiv mv baac daux gaux jienv Ziouv yaac longc hnyouv hoqc duqv sung 3 hnyangx. Maaih deix gorngv mangc buatc yie corc lunx nyei, gorngv laaic yie mv gaengh dorng jaa. Mv baac yie dorng jaa mi'aqv oc. Yie maaih sieqv duqv 12 hnyangx, yie nyei dorn yaac duqv 10 hnyangx mi'aqv. Liuz aengx gorngv taux dongh yie hoqc Iu-Mienh waac oc. Dongh yie caux jienv m'jangc dorn mingh taux naamh bung mingh hoqc Ging-Sou wuov, yie mbuo mingh sieqv dorn guanh mv qiemx hoqc camv ndongc m'jangc guanh, m'jangc wuov guanh nor. Hnangv naaic nor yie maaih camv ziangh hoc haih mingh taux siou sou nyei dorngx wuov, yie mingh doqc sou yiem naaic. Liuz yaac dongh zinh ndaangc yie duqv caux fin-saeng huaah mingh taux Cao Bằng saengv mingh njaaux sou liuz, duqv nqoi dauh gorx nyei USB, dongh naaic maaih fin-saeng Jiem Cing nyei fin-saeng njaaux, yaac baaux nzung. Ninh baaux nzung naaiv aengx maaih jienv Iu-Mienh nzaangc mingh jienv hnangv karaoke wuov. Liuz yie nqoi daaih mangc jienv yaac doqc jienv mingh, yaac baaux jienv gan nqaang mingh. Liuz haaix zanc mv maaih mingh hoqc sou nor, yie aengx nqoi daaih doqc aengx baaux nzung. Liuz yiem naaic aengx zorqv duqv maaih yietc zungv wuov buoqc zaangc Ziouv nyei nzung wuov. Liuz yie aengx nqoi daaih muangx. Hnangv naaic yaac laengz zingh Jiem Cing fin-saeng camv oc. Yie hoqc duqv camv nyei yaac yiem naaic deix video yie hoqc duqv hiuv deix liuz haiz a'hneiv nyei, gauh haiz oix doqc oix baaux Iu-Mienh waac, yaac caux Iu-Mienh nzung, yaac haiz kuh muangx haic, yaac haiz gorngv cuotv haaix joux waac nor, yaac aengx haih waac cuotv naaiv nyungc naaic joux waac aqv. Liuz nqa'haav nzuonx daaih nor, yie ong Saan yiem Meiv Guoqv, ninh aengx dorh jienv Janx-Jien fin-saeng, ninh yaac, yie yaac heuc ninh mbuo joux youz ong lorqc. Ninh dorh jienv fin-saeng Janx-Jien daaih njaaux liuz, yie aengx gauh haiz mengh baeqc longx. Heuc ninh mbuo joux youz ong weic zuqc ninh mbuo se benx Leiz Fingx, yaac maaih baan nor ninh mbuo benx Janx jiex wuov nor, hnangv Leiz Fingx nor ninh mbuo benx yie nyei youz ong. Ga'naaiv mingh yie aengx gauh haiz oix hoqc Iu-Mienh camv, Iu-Mienh nyei waac camv. Laengz zingh Ziouv bun yie gan 2023 wuov taux ih zanc yaac duqv mingh hoqc Ging-Sou yiem Hà Nội. Aengx duqv mbuo Iu-Mienh nyei fin-saeng njaaux nor, haiz a'hneiv haic. Maaih Da'fin fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng yaac caux Lai Jiem, San Cing fin-saeng aengx jiex dauh fin-saeng njaaux gauh doqc nor, aengx gauh haiz yie qiemx zuqc hoqc gauh camv. Liuz, yie aengx gorngv taux deix Iu-Mienh yiem Bắc Sơn oc. Zinh ndaangc yie mbuo se, yie haiz ninh mbuo gorngv heuc Gemh Mienh, mv zeiz heuc Iu-Mienh, heuc Gemh Mienh weic zuqc yiem gemh daaih. Loz-hnoi nor se mingh jouc wuom, jouc gemh, mingh taux haaix ndau maaih wuom maaih gemh nor, yiem aqv. Yiem duqv i jiex hnyangx nor aengx lorz jauv mingh aqv. Maaih deix buatc dorngx kuh yiem nor yiem yaac dingc mingh aqv. Fai maaih deix yiem wuov jiex mbong, hungh jaa dorh yietc aiv deix daaih yiem. Yie haiz gorngv nor, Iu-Mienh yiem Bắc Sơn se benx loz-nqaang mienh, benx nqaang-laai nyei mienh aqv. Yie mbuo gorngv waac maiv hnangv yiem Cao Bằng fai yiem Bắc Kạn fai Điện Biên, Lai Châu. Camv mienh gorngv yie mbuo yiem Bắc Sơn se ndortv gorn mi'aqv. Mv baac yie hnamv gorngv se maiv zeiz ndortv gorn, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv nor, gox lunx yaac haih gorngv nyei mv baac waac maiv fih hnangv, maiv hnangv mbuo nyei yiem jiex norm saengv naaic. Yie mbuo se mv gaengh duqv doqc wuov taux Iu-Mienh nzaangc liuz, maiv haih hnangv yietc zungv sienx Yesu nyei mienh hnangv. Yie mingh taux Tuyên Quang fai Bắc Kạn nor yaac maaih deix gorngv waac hnangv yie mbuo yiem Bắc Sơn nyei. Yiem Bắc Sơn naaiv se nitv fatv Janx-Zei. Liuz maaih deix waac nor aengx zorpc jienv Janx-Zei nor. Dongh Iu-Mienh dienx taaih duqv 30 hnyangx wuov, yie muangx haiz diuh nzung wuov, Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh wuov, yie yaac baaux taux diuh nzung nor yie baaux fai haiz nor yie yaac haiz hnyouv mun deix nyei. Dongh hnamv taux yie mbuo nyei Bắc Sơn mienh, haiz hnyouv mun deix. Zinh ndaangc yie duqv 8 hnyangx fai 7 hnyangx naaic deix ziangh hoc naaic yie haiz yie nyei die caux yie nyei ong nqoi radio daaih lorz Porv Mengh Ging-Sou naaic, yie zanc-zanc jangx duqv i ziex joux waac gorngv, ninh mbuo gorngv mbuox niouv taux haaix ndau nor haih lorz duqv buatc wuov, gorngv taux 98 megahertz, PO Box, Manila, Philippines. Yie zanc-zanc jangx naaic i ziex joux waac naaic, haiz hnyouv mun nyei weic zuqc hnamv taux yie mbuo Iu-Mienh yiem mbong zaangc, laanh hiuv hnamv laanh weic zuqc haiz gorngv nor loz-hnoi mienh dongh yiem yie mbuo naaiv se zoux sic doqc haic, mborqv mienh nor gengh seix haic, longc horngh baengx, nzuqc baengx wuov nyoix nqorngv mun nyei oc. Yaac mv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Yaac hiuv muangx dienx taaih nor yaac haih hiuv laanh guangc zuiz bun laanh weic zuqc loz-hnoi nor nzorng fai dongh ganh dauh zoux dorngc bun ganh nor taux daic ninh mbuo maiv guangc zuiz bun wuov dauh. Yaac haih hiuv laanh tengx laanh. Yie mbuo yiem nitv fatv wuov Janx-Daaih, ninh mbuo nzorng haic yie mbuo, mangc piex haic yie mbuo. Yie nyei die mingh hoqc sou, ninh mbuo dangv jauv mborqv camv nzunc nyei. Liuz yie die mv ganh mingh hoqc sou aqv. Liuz maaih haaix deix zoqc nyei mingh go hoqc sou nor haih hoqc duqv jangx hnangv. Yiem biauv nor mv haih hoqc duqv jangx aqv. Liuz Janx ninh nqemh yaac mangc piex yie mbuo, mv baac Ziouv maiv nqemh yaac maiv mangc piex yie mbuo. Ziouv yaac hnamv yie mbuo nyei. Hnangv naaic yie haiz laengz zingh Ziouv haic. Liuz ih zanc yie oix gorngv deix taux fu-sux Ziouv nyei jauv orqc. Yie jiez gorn fu-sux Ziouv se 2000 lengh nduoh wuov hnyangx, dongh yie duqv 17 hnyangx, yie zoux mienh lunx bieiv yiem jiu-baang. 18 hnyangx nor yie aengx njaaux fu'jueiv yiem jiu-baang. Liuz taux dorng jaa mingh nor yie yaac njaaux fu'jueiv. Liuz 2013 yie caux jienv m'jangc dorn mingh taux Naamh Bung hoqc sou. Nzuonx daaih nor yie yaac caux jienv njaaux fu'jueiv. Liuz 2018 wuov hnyangx, yie bieqc caux jienv fin-saeng Huaac zoux gong yiem dongh hnyouv gorn yiem fu'jueiv wuov bung. Yie nyei gong se njaaux nzung fai uv buoz-zaux gan nzung, mv zeiz cangx heix oc. Naaiv se uv buoz-zaux ninh maaih eix leiz nyei zoux, mbuo zoux buoz hnangv haaix nor se ninh maaih eix leiz hnangv haaix. Yie yaac zoux nyienz a'nziaauc, njaaux taux ninh mbuo nyienz a'nziaauc naaic. Naaiv deix gong se zoux bun ninh mbuo haih zoux ndaangc liuz, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo haih njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv yiem ninh mbuo nyei jiu-baang. Liuz taux Naaiv i hnyangx nor jiex daaih fin-saeng aengx mbuox yie njaaux taux Ging-Sou aqv. Mv daan kungx njaaux Ging-Sou nor, njaaux nzung fai nyienz a'nziaauc nor, yaac maaih camv nyungc yie zoux PowerPoint fai mbenc micro, mbenc saaix Ging-Sou fai saaix a'nziaauc, zoux bun mienh a'hneiv maiv m'njormh, bun mienh hiuv taux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv bun yie maaih qaqv henv nyei yaac maiv nquin cie haih mingh duqv go nyei. Yie yaac mbenc camv waac-saaix yiem Ging-Sou, saaix a'nziaauc yaac maaih nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Ziouv bun nor, yie oix mingh taux meih mbuo nyei jiu-baang gunv doqc jienv Ging-Sou oc. Yie yaac maaih waac-saaix nyei, saaix a'nziaauc, nyienz a'nziaauc nyei. Yie yaac mbenc jienv maaih zingh nyeic bun dongh haaix dauh haih duqv dau duqv horpc nor, yie maaih nyei oc. Ih zanc yie oix nyei se longc qaqv, longc nzengc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong. Yie daux gaux tov Ziouv gorngv, se gorngv yie maiv haih mingh zunh kuv fienx nor, tov Ziouv bun yie zoux gong tengx sienx fim wuonv, ganh dauh nyei sienx fim wuonv, haih gauh duqv henv jiez daaih. Weic zuqc yie yaac maaih camv nzunc hnyouv mun nyei, haiz mau nyei, haiz camv nzunc mv oix laamx mingh aqv. Mv baac bangc kaux Ziouv yaac bangc kaux maaih ziex diuh nzung nor, haih tengx, yaac taux maaih Ging-Sou nyei yaac tengx jienv, haih henv jienv mingh. Se gorngv hnyouv qaqv maiv henv nor, mbuo nyei buoz-zaux yaac haiz aqc nyei mingh jauv orqc. Hnyouv qaqv se gauh longc jienv jiex. Yie yaac oix faan nzung bun fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv nor, nzung, Iu-Mienh nzung nor joqc haic. Mv baac yie mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix bun yie hnangv haaix, maaih camv nyungc haiz oix zoux nyei, mv baac mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix hnangv haaix yaac mv hiuv duqv qaqv ndongc haaix henv. Mv baac tov Ziouv tengx jienv. Yie sienx gorngv Ziouv buatc horpc nor, yaac horpc Ziouv nyei za'eix nor, Ziouv yaac ganh tengx yaac haih bun yie zoux duqv. Hnangv naaic oc, yie gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv. Haaix ndau deix nyei orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc. Yie mbuo corc muangx jienv nyei oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng dorc duqv dorh meih nyei zingh ginx orn taux yie mbuo hnyouv. Yietc gau nor mbuo se kungx haiz gorngv mienh jangc dorn naaic mingh fu-sux Ziouv gauh camv. Mv baac gorngv taux m'sieqv dorn nor gengh ganh nyungc deix. Lengc jeiv nyei gorngv taux yiem naaiv baav bung maengc orqc, m'sieqv dorn nor fu-sux Ziouv se mv maaih ziex dauh, maaih caux duqv zienx nyei. Liuz ih zanc yiem naaiv mbuo nyei guanh orqc, mbuo maaih haaix nyungc waac-naaic nyei fai, fai mbuo oix jiu tong haaix nyungc nor tov mbuo gunv caux naaiv Leiz Tin En fin-saeng dorc orqc, mbuo jiu tong oc. Ndau wuov, li oix naaic ndaangc fai li naaic ndaangc nor duqv yoc. Dangh li mbenc jienv waac-naaic, li mbenc jienv waac-naaic nor yie oix bungx deix ndau wuov, bungx en faaux, weic zuqc jangx ninh bungx faaux daaih nyei, ninh mv haiz yie mbuox yie bungx faaux faaux nor yie za'naaic buoz-singx haiz bungx faaux faaux. Bungx deix faaux faaux oc, ndau wuov. Tien En, Tin-Hungh nyei en nyei sieqv, Tien En oc. Ninh nor gorngv deix fangx oc, naaiv meih nyei fangx. Naaiv se haaix dauh fai gorngv deix fangx mingh, yie bungx fangx cuotv naaiv meih gorngv deix mingh oc. En aac, gorngv. Naaiv yie nyei jangc dorn caux yie, caux yie nyei sieqv, yie nyei dorn oc. Maaih i dauh fu'jueiv fai? Aeqv, i dauh hnangv. Naaiv mbuo hiuv oc. Ndau wuov, yie buatc zuqv lui-houx naaiv, naaiv haaix nyungc nyei lui-houx fai? Aeqv, naaiv Iu-Mienh yiem Bắc Sơn mv baac yie tiuv diqv dien ei ih jangx hnoi nyei jorng-juqv, mv baac yaac siou jienv loz-hnoi nyei ga'naaiv. Naaiv se Bắc Sơn nyei mienh nyei lui-houx oc. Mv hnangv, za'gengh maiv hnangv mbuo mienh nyei lui-houx dieh norm guoqv fai norm dorngx nyei lui-houx. Naaiv se ganh nyungc camv haic oc. Ganh nyungc camv haic. Laengz zingh oc. Aengx maaih naaiv, dongh deix fangx naaiv, yiem naaiv yiem jiu-baang hnangv. Naaiv yiem wuov Bắc Sơn nyei norm domh jiu-baang wuov. Bắc Sơn domh jiu-baang. Naaiv yietc zungv Bắc Sơn mienh muoz oc. Yietc zungv Bắc Sơn mienh. Naaiv ninh mbuo mienh nyei lui-houx hnangv nor mienh muoz. Nqorngv siqv nyei. Nqorngv siqv nyei. Naaiv se dongh yie mbuo mbenc uix bun wuov njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng. Naaiv jiu-baang se Bắc Sơn jiu-baang oc. Bắc Sơn jiu-baang. Nqa'haav maengx yaac nzueic, jiu-baang yaac nzueic, mienh yaac camv oc, laengz zingh oc. Naaiv ni, norm fangx se jangx nyei hnoi naaiv yie mbuo nqoi hoqc sou yiem Bắc Kạn saengv. Mienh fai? Maaih mienh maaih Janx-Baeqc Miuh nyei. Naaiv se yiem Cao Bằng saengv oc. Naaiv nduov ninh mbuo fu'jueiv nyei fin-saeng saah? Fu'jueiv nyei fin-saeng. Mv deix nor yiem Thanh Hóa saengv. Laengz zingh oc, laengz zingh nduov, hiuv duqv buatc taux nduov, ninh mbuo i hmuangv nyei fangx caux jienv ninh zoux nyei gong nyei fangx oc. Longc hnyouv haic. Maaih camv fangx nyei mv baac Yie maaih dien dangh li nyei waac naaic nor, yie tov naaic ndaangc li aac, dangh li mbenc jienv meih waac naaic maah. Nduov, yie haiz meih gorngv taux meih nyei ong njaaux meih, meih caux meih ong yiem, meih jiez gorn buatc nduov meih ong daux gaux, Tin-Hungh bun meih daaih benx, se gorngv benx Tin-Hungh nyei en, tin en, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Naaiv longc hnyouv haic. Ninh nor yie buatc meih mbuo Bắc Sơn nyei mienh gorngv waac naaic, za'gengh maiv fih hnangv taux nduov ziex norm dorngx nyei mienh nyei waac. Yie oix naaic gaax meih nyei ong naaic gorngv mienh waac caux meih fai, fai ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac bun meih. Ninh nor meih nyei ong, meih nyei ong, dauh ong-taaix gorngv mienh waac nyei fai, mbuo mv naaic gorngv mienh waac yiem haaix doic daaih nyei? Ninh yaac gorngv mienh waac nyei. Ninh benx fin-saeng dauh, dauh fin-saeng, Iu-Mienh fin-saeng oc. Ninh nyei mbuox se Leiz Zanc Liouh. Hnamv daaih mv maaih bun duqv fangx faaux, mv baac hnamv daaih maaih camv dauh hiuv nyei. Ninh janx-zei mbuox se Lý Tiến Lưu wuov. Nor meih ong naaic gorngv mienh waac, gorngv mienh waac. Ninh gorngv mienh waac nyei. Ong naaic se yie nyei die nyei diex. Yie die nyei die fai yie die nyei diex. Haaix dauh maaih deix hnyouv waac naaic fai? Maaih, yie buatc maaih mienh fiev waac daaih camv nyei oc. Dangh yie mbuo maaih maanc doqc mbuo nyei waac nqa'haav dangh lamh taux, laengz zingh oc. Li gorngv naaic deix nor li aac, naaic oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie yaac duqv buangh dorh en ziex nzunc nyei, mv baac gaengh duqv maaih ziangh hoc caux dorngx jiu tong camv, mv baac yie buatc haaix norm sieqv dorn mbuoqc maaih hoqc Ging-Sou nor, yie yaac buangh dorngx nyei. Nor yie buatc dorngx benx yietc dauh mienh za'gengh hnamv Ziouv oc. Liuz nor yie maaih nyei waac naaic se a'jang wuov dorngx gorngv taux dorngx jiez gorn mingh fu-sux nor, dorngx lunx nyei 17 hnyangx nor, fu-sux yiem wuov fu'jueiv oc. 17, 18 wuov. 17 nor se zoux mienh lunx bieiv. Mienh lunx bieiv. Aa, gorngv trưởng ban thanh niên wuov, Janx-Zei waac se trưởng ban thanh niên wuov. Deix nor yie oix naaic deix taux wuov norm qangx yiem dorc hnangv haaix nor hnamv taux fu'jueiv liuz nor yie buatc dorc nyei gong nor mingh zoux tengx fu'jueiv orqc. Lunx nyei baac dorc hnangv haaix nor maaih norm jangx-hoc hnangv haaix bun dorc nor, dorc oix fu-sux yiem fu'jueiv wuov bung. Yie oix naaic tengx bung gong. Yie nor, yie yaac hnamv fu'jueiv nyei, liuz fu'jueiv ninh mbuo yaac hnamv yie nyei. Liuz dongh mingh taux jiu-baang mbuoqc zaangc Ziouv fai hoqc nzung fai haaix nor, maaih yie nyei gorx wuov deix jiex laanh nyei fu'jueiv wuov, ninh kungx daaih zueiz yie nza'hmien, kungx mbuox yie hlorpv fai gorngv waac caux ninh mbuo, hnamv taux fu'jueiv nor. Liuz yaac fin-saeng yaac mbuox gorngv hnamv wuov zoih uix fin-saeng yiem naaic dongh naaic ninh goux naaic jiu-baang nor, ninh gorngv hnamv fu'jueiv hnangv naaic nor, gunv mingh njaaux fu'jueiv maah. Ninh gorngv hnangv naaic liuz, jiez gorn mingh hoqc liuz aengx njaaux taux fu'jueiv naaic. Gorngv taux fu'jueiv nor, yie yaac maaih, yie mv nangc doix dorngc mv baac wuov, dongh yie yiem wuov jiex mbong zaangc wuov hitv wuov nor, yie hnangv daaih duqv 16, 17 hnyangx orqc, yie yaac yiem fu'jueiv wuov. Liuz nor, yie yaac duqv hiuv Ziouv yiem fu'jueiv guanh daaih. Caux yie nyei doic nor, yietc zungv sienx Ziouv nor, liuz duqv hiuv Ziouv yiem naaic liuz nor, daaih yie buatc yiem jiu-baang maaih yietc nyungc nor, yie mv hiuv duqv yiem ganh norm dorngx jiu-baang hnangv haaix, mv baac yiem yie mbuo, yiem yie cuotv seix norm dorngx jiu-baang nyei nor, weic zuqc maaih mienh goux fu'jueiv nyei, mv baac taux 12, 13, 14 hnyangx faaux maengx nor, ninh mbuo bun gapv domh mienh liuz nor, yie buatc yiem naaic kang dorngx nor, qiemx zuqc mienh tengx nyei, weic zuqc gapv jienv mienh gox nor, ninh mbuo yaac mv gaengh horpc zuqc mienh faix wuov deix fu'jueiv nor yaac faix haic nor. Yie duqv 13, 14 hnyangx hiuv nor, yie yaac buatc taux fu'jueiv naaic za'gengh, yie mv hiuv duqv hnangv haaix, mv baac yie buatc taux fu'jueiv ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv laaix, wuov kanh haiz maaih hnyouv njien-youh mbuo buatc fu'jueiv baaux nzung ceng Ziouv laaix nor. Liuz ndaangc wuov nor yie maaih norm hnamv oc, yie gorngv, yie mv hiuv duqv, yie yaac mv gaengh hiuv duqv mbuo maaih mbuo mienh sieqv mingh fu-sux Ziouv oc. Yie kungx maaih yietc norm hnyouv gorngv, o, se gorngv Ziouv bun yie haih hoqc duqv hiuv Ziouv nyei waac, yie haih tengx fu'jueiv, yie haih tengx mienh lunx, laaix deix i nyungc yie buatc yiem yie mbuo nyei jiu-baang oc. Liuz nor, o, daaih yie yaac duqv hoqc Ziouv nyei waac liuz, maaih taux ih hitv norm ziangh hoc oc, coux hoqc jienv mingh mv baac maaih ziangh hoc haiz gorngv mbuo haiz hnangv mau nyei mv baac aengx jangx taux nzuonx norm hnamv ndaangc nor, hnamv nor. Ih hitv norm ziangh hoc oc, weic zuqc yie oix gorngv deix taux fu'jueiv nor, ih hitv norm ziangh hoc yie hnamv taux fu'jueiv camv nyei, oix fu-sux tengx fu'jueiv nor, ih muonz duqv buangh dorngx nor za'gengh laengz zingh Ziouv oc. Liuz nor yiem ih hitv siang daaih taux yiem naaiv norm siang jiu-baang yaac maaih fu'jueiv nyei, mv baac gengh maaih mienh dorh. Liuz nor yie buatc deix fu'jueiv nor korv-lienh ninh mbuo nyei, hnamv ninh mbuo nyei, oix jiu tong caux ninh mbuo gauh camv, gorngv zieqv caux ninh mbuo. Hnangv daaih nor maaih ziangh hoc nor aengx oix buangh dorngx gauh camv yaac oc. Hoqc deix dorngx hnangv haaix nor caux fu'jueiv. Dongh nziex li gorngv taux 13 hnyangx faaux maengx wuov nor, mv nangc maaih mienh goux. Naaiv se yaac se dongh hnyouv gorn ninh mbuo yaac bun paaiv mienh yiem naaic buonc, yiem naaic baan nyei. Mv baac mv hiuv duqv ndongc haaix, weic zuqc ninh mbuo gong camv haic, mv nangc duqv mingh mbenc sou bun njaaux taux wuov deix, njaaux dongh naaic deix hlo deix naaic. Mv baac yaac maaih nyei. Mv baac yaac zoqc deix mv camv ndongc wuov fu'jueiv lunx 3 hnyangx njiec maengx naaiv, njiec maengx naaiv gauh camv. Fu-sux fin-saeng aac, maaih haaix nyungc oix naaic nyei fai? Maaih, naaic se maaih nyei lorqc, mv baac zoqc nyei. Jang haiz dorh ei gorngv taux dongh wuov mingh doqc sou, hoqc sou gan jienv wuov fin-saeng gorx njoux ndiev Naamh Bung maengx daaih hoqc Ziouv nyei waac liuz, goux nqaang aengx daaux nqaang nzuonx mingh. Liuz maiv gunv maaih jienv sin mv baac aengx mingh hoqc yietc nzunc, hoqc yietc nzunc yiem Hà Nội hnangv laaic nor. Za'gengh buatc dongh wuov dorc nyei hnyouv qaqv laaic za'gengh haiz mbuo haih tengx duqv yie mbuo camv gau, haih tengx duqv yie ganh camv gau. Hnangv laaic wuov, yie maaih joux waac naaic se gorngv taux dongh wuov dorc mingh doqc jienv sou, a'jang dorc gorngv, maaih nzunc baav dorh jienv fu'jueiv mingh, maaih nzunc baav bun ninh yiem jienv mbuo nyei zaux hlen, yiem jienv mbuo nyei sin hlen fai njamv jienv jaaiv. Liuz yie naaic nyei se gorngv maaih norm baav ziangh hoc laaic dorc haiz ba'laqc hniev nyei fai? Maaih norm baav ziangh hoc dorc oix guangc nyei fai? Liuz dongh buangh zuqc laaix deix ziangh hoc, laaix deix qangx, dorc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor jiex duqv mingh wuov. Yie nyei waac naaic se gorngv hnangv naaic, mv baac yie buatc orn hnyouv duqv dongh wuov dorc nyei hnyouv qaqv za'gengh orn hnyouv duqv yie mbuo camv gau. Laengz zingh fin-saeng oc. Naaic taux dongh naaic deix ziangh hoc nor, mv gaengh hiuv duqv kouv. Weic zuqc mv gaengh hnamv taux zinh ndaangc hnangv haaix kungx oix longc hnyouv daaih oix hoqc sou hnangv. Dongh naaic nor kungx oix hnamv hnangv haaix nor gauh doqc duqv camv, gauh hiuv duqv camv aqv. Maiv gunv maaih jienv sin fai fu'jueiv faix hnangv haaix yaac doqc duqv nyei, yaac hoqc duqv nyei. Mv baac taux ziangh hoc cuotv daaih fu-sux Ziouv naaiv nor, dongh naaic deix ziangh hoc nor cingx maaih camv nyungc la'nyauv, camv nyungc sic daaih taux haih zoux bun kuonx hnyouv fai haiz ndortv hnyouv aqv. Dongh naaic deix ziangh hoc nor se kungx bangc kaux Ziouv, kungx daux gaux caux Ziouv liuz, yaac hnangv yie gorngv nor se muangx nzung, muangx nzung gauh camv. Liuz muangx taux nzung se dongh wuov deix nzung orn hnyouv wuov. Liuz dongh janx-zei nyei nzung, maaih camv diuh nzung haih orn duqv hnyouv nor, yie gorngv hnangv daaih faan duqv cuotv daaih bun mbuo Iu-Mienh longc nor, longx nyei. Hnangv naaic. Laengz zingh dorc. Dongh wuov yie aengx oix aengx maaih yietc joux dongh wuov hnangv nor dorc mingh doqc jienv sou mv baac maiv gunv maaih jienv sin, mv baac dorc yaac mingh doqc sou nyei. Hnangv naaic wuov yiem wuov maaih, dongh wuov maaih mv benx nyei waac daaih gorngv taux dorc nyei fai? Gorngv gaax, o, nziex gorngv naaiv gorngv wuov waac, maaih deix jauv nyei fai mv maaih? Mv maaih oc. Laengz zingh Ziouv nor mv maaih oc. Liuz dongh yie maaih jienv sin siec hlaax hlo nyei zueiz jienv cie ndaauv mingh gan naaiv jiex mbong njiec taux ndiev mungv wuov nor, janx ninh naaic gorngv, naaiv dauh dorc hnangv ninh gorngv wuov maaih jienv sin naaic aav lamh mbeux wuov. Ninh gorngv haih daanc daic mienh nyei nyungc mbeux wuov, njiec haaix. Yie gorngv, a'louc jangx jienv hnangv naaic ninh gorngv yie haiz kuh jatv nyei. Lorz gengh laengz zingh dorc mbuo za'gengh gorngv daaih tengx duqv, sienx duqv gorngv tengx duqv, maiv zeiz ih ganh hnangv lorqc, mv baac tengx duqv dongh wuov zien wuov mienh lunx mienh aac, mienh lunx mienh laaix maaih ziex nyungc nyei nziex. Mbuo ganh hnamv gaax, o, laaix za'gengh kuonx hnyouv gau aqv, mv fungc mingh laamv duqv aqv. Mv baac se gorngv muangx taux dorc nyei zingh ginx lorz haih tengx duqv ninh mbuo camv nyei. Yie sienx gorngv weic zuqc dorc nyei hnyouv qaqv laaix za'gengh henv gau, za'gengh jorm gau, zanc-zanc hnangv gorngv maaih jienv douz wuov zoux bun jorm faaux daaih, maiv dingh. maiv kouv. Laengz zingh dorc en camv oc. Laengz zingh. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh ndau wuov i dauh fin-saeng oc, maaih dauh fin-saeng En, maaih dauh fu-sux fin-saeng. Liuz nor ih muonz zuqc tengx mbuo paaiv dangh. Yie buatc ndau wuov fu-sux fin-saeng heuc dorc En, haiz ndau wuov En heuc ndau wuov fu-sux gorx. Naaiv yie hiuv duqv haaix dauh zoux dorc, haaix dauh zoux gorx. Liuz nor zuqc paaiv dangh sung mingh. Paaiv dangh sung mingh oc. Liuz nor meih heuc zoux dorc, yie heuc meih zoux gorx, hiuv duqv haaix nor horpc. Liuz nor aengx naaic gaax ndau wuov, mbuo hiuv duqv fu-sux fin-saeng se hnyangx-jeiv duqv 29 naaiv fai? Mv zuqc, a'jang yie haiz dorc En gorngv oc, yie hiuv duqv dorc En zoux dorc aqv lorqc. Dongh wuov dorc En gorngv zoux, dorc En zoux wuov mienh lunx bieiv oc. Laaic dorc En duqv 17 hnyangx nor, yie hnamv daaih nor dorc En zungv dongh wuov 1992 wuov hnyangx. Zeiz nyei oc. Duqv 30 hnyangx aqv. Hnangv nor yie heuc dorc zeiz aqv. Yie duqv 33 hnyangx dorc En aac. O, hnangv nor se bueix duqv njormh oc, mbuo nor. En benx dorc yietc hnyangx hnangv, hnyangx-jeiv nitv fatv haic, yietc hnyangx hnangv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ndau wuov buatc ndau wuov En mbuo nyei zingh ginx za'gengh longx gorngv taux meih nyei maengc, Tin-Hungh dorh jienv meih, meih yaac ginv Tin-Hungh. Zien-zien mv hiuv duqv meih ginv Tin-Hungh fai Tin-Hungh ginv meih. Naaiv se mbuo faix ziangh hoc nor mbuo laaic duqv mbuo ginv Tin-Hungh. Zien-zien mbuo yietv sienx Ziouv daaih mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ginv mbuo. Tin-Hungh za'gengh ginv mbuo daaih, mbuo za'gengh haih longx hnyouv haic. Liuz nor yie jangx duqv buangh ndau wuov Tien En fin-saeng fai Tien En muoc naaiv daaih duqv 5,000 hnyangx nyei dorngx. Wuov zanc wuov za'gengh buatc ninh yie laaic duqv ninh, haaix zanc mienh gorngv ninh, mienh laaic duqv ninh mv dorng jaa, ninh gorngv ninh dorng jaa mi'aqv. Za'gengh benx yietc dauh ndau wuov sieqv za'gengh mv gorngv maaih deix hnyangx-jeiv mv baac sin faix, mangc hnyangx-jeiv yaac lunx nyei wuov naaic yie laaic duqv gorngv, o, ninh mv gaengh dorng jaa. Weic zuqc yie mbuo mv bung naaic dorng jaa naaic, dongh paan mienh naaic mv gaengh dorng jaa nyei, dongh norm ziangh hoc naaic za'gengh mv gaengh dorng jaa. Hnangv daaih zueiz duqv norm duqv 10 hnyangx nyei dorngx fai buatc ninh za'gengh lunx nyei. Mv baac caux ninh gorngv i ziex joux waac, wuov zanc naaic ndau wuov buatc ninh jiez gorn hoqc mienh waac, jiez gorn doqc mienh nzaangc, jiez gorn fiev mienh nzaangc la'haaix, ninh tov sou la'haaix, ninh yie bun deix sou la'haaix fai nor duqv taux daaih taux yie lorqc naaiv, ninh jiu tong. Naaiv ninh hiuv duqv buatc ninh nyei mienh waac za'gengh, mienh muoz aac, ih zanc mbuo muangx ninh nyei waac ndongc naaiv naaiv weic longx haic loh. Ninh mienh waac za'gengh longx haic. Zinh ndaangc jiez gorn caux Tien En muoc gorngv waac naaiv ziangh hoc, yie za'gengh haiz jaaix mun gorx, muangx jienv haiz jaaix mun, haiz kouv nyei. Mv baac buatc ninh hoqc jienv daaih, hoqc jienv daaih, ih zanc ninh gorngv nzoih gorx, zungv gorngv ziex joux waac mv baac hnangv gorngv mienh waac naaic da'gaang deix mv baac mbuo muangx duqv mengh nyei. Da'gaang deix. Mbuo mienh waac horpc zuqc gorngv joux ndaangc, ninh gorngv joux ndaangc da'gaang deix naaiv haaix wuov. Mv baac buatc ninh za'gengh longc hnyouv. Se gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv hoqc, Ziouv za'gengh bun mienh waac nzuonx daaih. Yie hnangv daaih dongh mv baan mienh taux norm Bắc Sơn jiu-baang, dongh mv baan sieqv gorngv mienh waac haih ndongc naaiv nor, za'gengh aqc duqv lorz haic. Yiem jiu-baang yie mingh duqv i buo nzunc aqv, za'gengh aqc duqv lorz haic. Gorx deix wuov baan zungv zanc ninh nyei gorx fai benx ninh nyei die wuov baan zungv mienh waac zungv deix laai lamh nzengc. Deix laai lamh nzengc za'gengh maiv mienh waac. Mbuo gorngv mienh waac naaiv ninh mbuo haqv dingc gorngv hnangv, heuc ninh mbuo gorngv nzuonx mbuo, mbuo naaiv ninh mbuo mv haih aqv. Lorz jauv biaux, da'maiv deix mbuo gorngv waac. Lorz jauv lorz gong dingh gong zoux. Dongh yie mingh hoqc sou yiem wuov bieiv jeiv horqc naaiv, mienh lunx, bun mienh lunx naaiv, yie caux ninh mbuo saaix mborqv nzaangc, mborqv Iu-Mienh waac wuov yiem computer naaic. Mborqv naaic yie gorngv laaic ninh mbuo zoux duqv longx mbienc gau, ninh mbuo mborqv duqv siepv gau nor, yie zoux nor ninh mbuo yaac mborqv mv ndongc yie duqv siepv. Yie ih zanc yie mborqv Iu-Mienh waac nor, gauh siepv jiex mborqv Janx-Zei waac yiem com naaic. Laengz zingh Ziouv. Ih wuov ndiev bung naaiv, bung maengx naaiv se zanc maaih dorc mbuo bung nyei mienh nyei gorngv waac yaac hnangv nyei hnangv naaic. Maaih camv nyei mv baac ninh mbuo gorngv taux hiuv Ziouv lorqc, ninh mbuo mv gaengh maaih mienh sienx Ziouv. Naaiv eix leiz se gorngv taux ndau wuov Bắc Sơn jiu-baang naaic mbuo mienh muoz nyei naaic, weic zuqc ninh mbuo yiem mbong njiec mungv zorpc Janx naaic, ndaangc ziex, gorngv ziex baan mbuo mienh ninh mbuo mingh ndaangc, ninh mbuo za'gengh mingh ndaangc mbuo fingx mienh camv haic, mbuo njiec mungv, yiem mungv la'haaix nor zorpc Janx la'haaix naaic, za'gengh camv haic nor ninh mbuo mienh waac za'gengh tiuv nzengc, za'gengh fai laengz zingh ndau Tin-Hungh ginv meih oc, mv zeiz meih ginv Tin-Hungh en aac, Tin-Hungh ginv meih nzuonx daaih zoux Ziouv nyei gong. Za'gengh haiz laengz zingh Ziouv haic. Yaac laengz zingh dongh meih, meih nyei hnyouv mau maaih hnyouv, dongh meih maaih hnyouv oix ginv zoux Ziouv nyei gong, meih souv jiez sin yie oix zoux Ziouv nyei gong. Mienh naaic gaax nyei hnaangx maaih mbu'ziex gorngv meih mv haih dau, mv baac Ziouv goux longx meih taux ih zanc, meih zungv ngorc yietc donx hnaangx zeiz haac, yietc donx hnaangx mv ngorc. Hnangv gorngv yietc ceng hnaangx mingh lorz buatc mv maaih hnaangx nyanc kouv haic, mv maaih norm qangx. Tin-Hungh heuc nyei mienh za'gengh Tin-Hungh ganh dorh, mv gorngv maiv nyanc hnaangx mv baac hnoi-hnoi maaih hnaangx nyanc. Yie buatc meih zuqv lui-houx mv baac maiv norm dorngx maaih tong kuotv mv maaih, mv zeiz buatc meih lui-houx zungv longx nyei. Deix lui-houx heuc longx, lui-houx huv, Tin-Hungh ginv longx. Yie mingh taux mbuo jiu-baang buatc meih yaac zoux Ziouv nyei gong, tengx jiu-baang yaac henv, tengx mienh lunx yaac henv. Ih hnoi za'gengh buatc Ziouv duqv zipv njang-laangc, za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac gorngv mbuox meih heuc meih cuotv naaiv dienx taaih naaic, yie mv baac hnamv gorngv, meih mienh waac hnangv nor, nor haaix meih mienh waac gorngv nzengc, yie mienh waac mv henv. Naaiv yie mv baac mbuox mienh muoz duqv hiuv duqv yiem naaiv dienx taaih duqv muangx yiem ziex norm guoqv nyei mienh oc, lengc jeiv mbuo fingx mienh ziex norm guoqv ninh gorngv waac zienh wuov deix nor, gorngv mbuox meih gorngv, meih gunv bingx gorngv meih nyei mbuo nyei waac, Bắc Sơn nyei mienh nyei waac, maaih mbu'ziex bun deic-bung mienh hiuv, guoqv zaangc mienh hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei waac norm dorngx da'hnangv naaic nor. Mv zuqc gorngv, zuqc gorngv junh nyei se daaih cuotv dienx taaih duqv mv zeiz. Daaih meih nyei waac hnangv nor daaih cuotv naaic, weic zuqc mbuo nyei mienh norm dorngx naaic se naaic da'hnangv naaic nor. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh lorqc meih. Daaih taux se buatc meih mienh waac nzuaih nyei. Gorngv taux ih zanc mv zuqc gorngv zoux janx waac, mv zuqc gorngv zoux zorpc zoux janx waac fai naaic ziex dauh naaiv mienh waac haaix nor gorngv, janx waac haaix nor gorngv, meih mv zuqc naaic. Meih gorngv taux mienh waac ih zanc. Naaiv se lengc jeiv se buatc meih hietv hnyouv, Tin-Hungh yaac bun cong-mengh meih, yaac bun meih hmuangv doic la'haaix fu-sux Ziouv za'gengh haiz longx hnyouv haic. Liuz naaiv yietc joux waac naaic, meih nyei m'jangc dorn naaic benx mienh fai benx janx? Ninh benx mienh oc. Mv baac ninh lunx, dongh ninh lunx nor, ninh kungx mingh hoqc sou camv nor, liuz yaac mv duqv hoqc mienh nzaangc nor, ninh mv haih gorngv, ninh gorngv duqv joqc nyei. Mv baac caux jienv naaiv Bắc Sơn naaiv gorngv Bắc Sơn nyei waac nor ninh haih nyei, mv baac gorngv yiem Iu-Mienh nzaangc naaiv, ninh mv haih nangc gorngv, ninh haih joqc nyei oc. Yie duqv caux meih m'jangc dorn gorngv i ziex joux waac, hnangv deix yie gorngv taux buo joux, ninh mv haih tengx yie gorngv mi'aqv. Yie mv haih tengx ninh gorngv. Gorngv duqv i buo joux mbuo hnangv, juangc jienv wuov dieh nyanc hnaangx nyei, mv baac gorngv i buo joux liuz nor daaih, gorqv-mienh mangc duqv gorqv-mienh yienv ndamv hnangv. Gorngv tong mi'aqv, gorngv mingh haaix ndau yaac. Nor mienh mbuox gunv binc mingh maah, gunv binc mingh nor za'gengh buatc yietc nyungc nor, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem norm jiu-baang camv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo hnangv caux mbuo gorngv waac hnangv. Yie yaac daux gaux jienv caux Ziouv gorngv, tov bun yie nyei banh zeic yie haih oix daaih tengx mbuo Iu-Mienh. Liuz dongh duqv mingh hoqc sou nor, yie gorngv hnamv daaih Ziouv dau yie nyei waac dongh bun yie mingh taux bieiv zeiv horqc mienh lunx, mienh lunx wuov mingh hoqc sou naaic. Hnamv daaih Ziouv dau yie nyei waac bun yie haih mingh doqc Iu-Mienh sou, Iu-Mienh nzaangc gauh camv naaic. Yie gorngv mv nangc njaaux nyei, mv baac doqc caux fiev nor yie njaaux nyei oc. Laengz zingh Ziouv. Meih hnangv yie mbuo nor, yie mbuo gorngv waac njaaux nyei, mv baac yie mbuo doqc caux fiev mv njaaux. Za'gengh maiv haih aqv. Doqc caux fiev naaiv gengh aqc dorh. Se laengz zingh fiev waac, gorngv waac naaiv se hnangv gorngv qiex, maaih deix janx-zei qiex fai naaiv haiz qiex ngaengc deix, mv hnangv mbuo mienh nyei qiex la'haaix. Mv baac meih waac nor, waac nor maaih zien nyei oc. Se laengz zingh camv, laengz zingh camv lorqc. Yaac yie buatc meih doqc ndau wuov bieiv zeiv horqc Ging-Sou yiem Hà Nội wuov, duqv mingh njaaux computer meih oc, njaaux taux computer nyei jauv laaix, buatc meih yaac liouc nyei, meih yaac maaih cong-mengh camv nyei. Hnangv gorngv dongh norm guanh naaic maaih meih nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv zeiz? Ndoqc yie ganh sieqv dorn oc. Mbuo maaih 40 lengh dauh fin-saeng, maaih 40 dauh ndortv mienh lunx mienh, hoqc zoux bieiv zeiv fai nyei mienh, naaiv doqc sou oc, ndau wuov daaih fih fin-saeng caux jienv Lai Jiem, caux jienv Cun Fing, caux jienv yie, caux jienv ndau wuov a'naaic yie mbuo mingh yaamh wuov. Yietc zungv ninh mbuo buatc naaiv se maaih nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv se meih. O, za'gengh haiz longc hnyouv haic. Naaic duqv m'sieqv dorn nzengc, maiv zoux nyim nor, mv baac maaih dauh yie naaic duqv zoux nyim. Maaih buonv nyei naaic, yie mbuo gorngv zoux nyim naaic se maaih buonv, maaih m'sieqv dorn nyei buonv nyei naaic. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv ndau wuov aengx bun deix ndau wuov fin-saeng oc, liuz nor dorh jienv dangh nqa'haav mbuo doqc deix ndau wuov mienh nyei, buatc mienh fiev nzaangc daaih camv dauh nyei, bun ziangh hoc fin-saeng. Hnangv naaiv nor, mv baac yie oix naaic i joux wuov, dorc Tin En lorqc, se da'yietv joux fai naaic se ndaangc, mv baac ndaangc jiex se laengz zingh dorc oc, laengz zingh dorc nyei zingh ginx orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Yie hnamv daaih dongh ih zanc muangx jienv dienx taaih nyei mienh yaac duqv orn hnyouv camv. Lengc jeiv m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, yie buatc nyei m'sieqv dorn ninh fiev nzaangc benx naaiv daaih gorngv ninh duqv orn hnyouv camv nyei. Liuz yie oix naaic nyei se hnangv naaiv oc, da'yietv joux fai naaic se naaic gaax wuov dorc nor, kuv fienx daaih taux Bắc Sơn naaic se yiem haaix hnyangx. Liuz da'nyeic joux fai naaic se weic haaix diuc dorc benx m'sieqv dorn nyei mv baac dorc dingc hnyouv fai bungx laangc nyei mingh fu-sux Ziouv. Laengz zingh nauz naaic taux oc. Kuv fienx daaih duqv taux Bắc Sơn naaiv lauh haic nyei, 1938 wuov hnyangx aqv. Liuz yie nor, zoux Ziouv nyei gong naaic se dongh zinh ndaangc naaic, yie jiex nzunc yie yaac haiz oix tuix bouc nyei, weic zuqc coqv zoux biauv daaih yaac qiemx zuqc jaeqv. Liuz yaac caux mienh gox yiem, liuz yaac fu'jueiv yaac faix. Liuz haiz oix mingh domh mungv mingh zoux gong, mingh maaic gong nyei, pietv zinh nyaanh nzuonx daaih longc daaih mbenc bun biauv zaangc lo haaix. Mv baac maaih dauh gux ninh gorngv, wuov, meih nyei ong nyei fun fu'jueiv maaih camv laanh mv baac maaih nduqc meih ganh nzauz ninh nyei jauv-mbiec njang. Se gorngv meih mv mingh nor, meih aengx mv maaih haaix dauh aqv. Ninh gorngv hnangv naaic liuz, aengx dongz taux yie nyei hnyouv. Liuz yie aengx hnamv taux yie ganh nyei waac laengz caux Ziouv yaac taux dongh zinh ndaangc yie gorngv caux Ziouv fai gorngv caux yie nyei guanh wuov yaac gorngv oix fu-sux Ziouv naaic, yie aengx hnamv taux dongh naaic deix joux waac aengx dongz taux yie nyei hnyouv liuz, yie yaac daux gaux tov Ziouv guangc zuiz liuz yaac tov Ziouv gorngv bun yie ga'naaiv mingh haih longc nzengc hnyouv longc nzengc qaqv gan Ziouv yaac fu-sux Ziouv. Maiv gunv kouv ndongc haaix yaac tov Ziouv tengx yie mingh duqv horpc. Mbuo jiu-baang, fin-saeng naaic mv gaengh dau, dongh kuv fienx taux mbuo nyei jiu-baang naaic haaix norm hnyangx naaic se fai se jangx? 1938. 938. 1938 wuov hnyangx. Nziex ndaangc jiex yiem ndau wuov kuv fienx taux Janx-Zei deic-bung fai oc, gorngv taux mbuo fingx mienh wuov nor, nziex mbuo jiu-baang ndaangc taux ndaangc fai. Se naaiv maaih mienh fiev nzaangc daaih camv nyei, mbuo ziangh hoc yaac jingx deix hnamv daaih muangx zingh ginx fai ndau wuov dien en muoc nyei gorngv taux hmuangv doic nyei zingh ginx zingh nyungc camv deix nor se laengz zingh Tin-Hungh hnangv daaih. Mbuo oix muangx duqv nzengc nor daaih lungh njang daaih mv nzengc, Se gorngv mbuo zanc mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv liuz, mbuo mangc gaax. Yie hnamv daaih fin-saeng aac, maaih dauh gorx nor ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh nyei m'sieqv dorn oc. Ninh gorngv ninh nyei maa jiex seix mv gaengh lauh oc, liuz aqv ninh nyei m'sieqv dorn bueix njormh nor mbeix buatc. Ninh hnangv naaic ninh tov mbuo nyei guanh oc, caux jienv fin-saeng mbuo daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic lorqc, weic ninh nyei m'sieqv dorn yaac weic ninh nyei hmuangv doic. Hnangv nor dangh fu-sux fin-saeng fiev jienv, ni bungx cuotv ndau mienh fiev nyei nzaangc oc, ninh nor mbuo doqc deix mienh nyei waac la'haaix nduqc fiev nzaangc daaih caux mbuo. Ninh nor dangh haaix dauh qiemx zuqc daux gaux lorz tov fu-sux fin-saeng fiev jienv ninh nor tengx doqc maah. Haaix nor se naaic tengx doqc oc. Huang Văn Cương oc. Ninh benx Liangh mienh. Hnamv daaih ninh mv hiuv wuov, ninh mv gaengh haih fiev mbuo mienh nzaangc mv bei, ninh fiev janx nzaangc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax mv dauh gorx nyei orqc, ninh nyei mbuox zoux Fungx Guang naaiv ninh gorngv, A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh ziex dauh fin-saeng mbuo oc. Yie duqv haiz Tin En nyei zingh ginx gengh tengx duqv yie camv gau. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo camv oc. Fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv dauh gorx oc. Mv dauh nor tov fin-saeng oc. Daaih heuc Linda oc, se fongc yiem Meiv-Guoqv mienh. Ninh gorngv, Fungx hnamv aengx caux ndau wuov biangh bun oc. Ninh bun Tin En beiv laaih. Ninh gorngv fungx hnamv aengx caux ndau wuov, dongh norm biangh siqv oc, ndau wuov hnamv nyei biangh wuov bun oc. Laengz zingh oc. Mv dauh hnamv daaih heuc zoux dorc faam fai? Hnamv daaih ninh yaac yiem Meiv-Guoqv oc, fin-saeng. Dorc faam nzengc, dorc faam. Ninh gorngv, A'hneiv haic duqv buatc fin-saeng oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, hnamv daaih ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc camv. A'hneiv duqv buangh ndau wuov Tin En fin-saeng lorqc. Zeiz nyei. Mv dauh hnamv daaih gorx mv bei orqc. Fin-saeng ninh gorngv, Laengz zingh duqv haiz Tin En nyei zingh ginx. Za'gengh longx haic, tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn camv-camv oc. Oc, laengz zingh oc, fin-saeng aac. Naaiv Fu Wangc fin-saeng oc, yiem ndau wuov Seattle jiu-baang oc. Fin-saeng yiem jiu-baang lorqc. Oc, dauh hnamv daaih fin-saeng lorqc. Ninh gorngv, Oc, Li se fin-saeng Liu nyei sieqv fai? Hnamv daaih ninh fiev dorngc mv bei orqc, Tin En orqc, Tin En. Yie duqv buangh gorngv waac nyei, laengz zingh oc. Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv zoux dienx taaih gong bun mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx jaa camv faaux oc. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. Oc, mv dauh naaiv dorh jaa mbuo gorngv naaic gaax wuov, fin-saeng dorc nyei ong orqc, fin-saeng dorc nyei ong wuov haih gorngv mienh nyei fai naaiv ninh. Mv dauh nor hnamv daaih fin-saeng hiuv nyei lorqc. Gorx-baaux orqc, naaiv wuov Yu-Hiaang fin-saeng nyei domh nauz ninh gorngv, fin-saeng ong, fin-saeng En nyei ong naaic gorngv mienh waac longx nyei oc. Yie yaac duqv buangh camv nzunc nyei. Naaiv se zinh ndaangc dongh wuov, wuov dauh fin-saeng ong nyei mbuox heuc zoux nyungc orqc, fin-saeng dorc? Leiz Zanh Liouh. Zanh Liouh. Zanh Liouh oc. Lý Tiến Lưu oc. Lý Tiến Lưu. Haiz hiuv duqv gorngv taux mbuox hnangv, mv baac mv gaengh buangh jiex weic zuqc ninh jiez sin, jiex seix. Dauh se nyei m'sieqv dorn oc, ninh gorngv, Laengz zingh dorc camv oc. Yie mbuo duqv muangx taux dorc nyei maengc za'gengh buatc hnamv Ziouv camv gau. Yietc norm nyungc zeiv longx haic bun yie zuotc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dorc mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh oc. Naaiv meih aapv meih m'sieqv dorn fiev fai? Ninh ganh fiev fai? Ninh m'sieqv dorn fiev oc. Ninh mingh ganh norm dorngx aqv. Ninh yiem ganh qongx. Dorng jaa dangx gaengh laih norm dorngx aqv. Mv zeiz, ninh, yie cuotv naaiv ninh oix zuqc mingh ganh norm dorngx, fu'jueiv nangc nyauv oc. Mv dauh gorx oc, ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh duqv haiz fin-saeng nyei zingh ginx. Gan fin-saeng tov waac naaic oc. Nyienz duqv nyei fai? Ninh gorngv ninh oix tov fin-saeng nyei, dongh wuov jangx wuov waac naaic fai saaix Ging-Sou wuov oc. Ninh oix tov fin-saeng nyei nor. Ok. Mv dauh naaiv benx, en dauh, en dauh. Hnamv daaih duqv nyei oc. Zeiz fai oix yie zuiz mingh bun fai hnangv haaix orqc? Hnamv daaih zuiz mingh bun yaac duqv nyei orqc. Hnamv daaih ninh hiuv duqv ndau wuov Tien En Muoc nyei lorqc. Tien En Muoc naaic baamh gen mienh, mbuo mienh fingx mienh hiuv nzengc aqv. Maiv dangh hiuv duqv. Ok, dauh se hnamv daaih heuc zoux dorc fai orqc, heuc zoux dorc fai, fai nziez maac mv bei ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc zoux Yietv, Cietv orqc, Cietv. Ninh gorngv laengz zingh duqv haiz Tin En nziex nyei zingh ginx gengh, hnamv daaih gengh longx haic yaac tov Ziouv ceix fuqv bun nziex maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong camv jienv faaux oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Ok, maaih dauh. O, wuov dauh se Jiem En fin-saeng oc. Ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mienh lunx mienh oc. Za'gengh longx hnyouv duqv haiz Tin En nyei zingh ginx oc. Za'gengh longx haic tengx duqv, tengx mienh lunx mienh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux yaac fongc horc maengc fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Jiem En fin-saeng yiem ga'yie norm qongx ninh fatv nyei mv baac yiem aapv ninh fiev aqv, ninh ganh fiev aqv. O, ninh mv dauh ninh duqv gorngv mbuo, mbuo mienh fai mv zeiz oc, ninh gorngv, yie yiem Cao Bằng nyei mingh laaic se muangx duqv nyei lorqc. Ninh gorngv nziex, ninh gorngv hnamv daaih ninh mingh taux Bắc Sơn naaic ninh muangx duqv Bắc Sơn nyei waac bieqc hnyouv nyei nyungc wuov oc. Yie nor yie mv gaengh mingh jiex, mingh jiex nyei mv baac ninh duqv gorngv bieqc hnyouv, bieqc hnyouv loh. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv camv haic, yie mbuo, yie mbuo tov maac mbuox hoqc Ging-Sou. Ninh fiev nyei nzaangc se mv nangc nzoih oc, mv baac mv nangc, yie mv nangc bieqc hnyouv ndongc haaix camv. Mv baac ninh gorngv laengz zingh Ziouv camv. Yie mbuo duqv maa mbuox hoqc Ging-Sou. Duqv maa mbuox hoqc Ging-Sou. Hnamv daaih naaiv dauh se Janx-Mienh gorx-youz lorqc. Naaiv oc, fu-sux fin-saeng aac, dorh jai gorngv wuov ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh nyei biauv nyuoz hmuangv doic, ninh nyei maa coqv jiex seix mingh mv gaengh lauh liuz, ninh nyei auv caux fu'jueiv oc, liuz buonc njormh nor se mbeix buatc oc. Hnamv daaih mbeix buatc mv zeiz jauv. O, dongh ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng en oc. Duqv orn hnyouv camv haic, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv oc. Naaiv ninh gorngv laengz zingh taux wuov fin-saeng dorc nyei zingh ginx oc. Laengz zingh oc. Yaac Sou oc. Yaac Sou fin-saeng. Dauh ndaangc daa ninh gorngv, naaiv norm zingh ginx longx bun mienh lunx mienh zuotc tengx duqv camv mienh. O, laengz zingh camv oc. Ninh maaih camv mienh gauh muangx jienv nyei. O, ninh gorngv yie Zanc Zou, Zanc Zou oc, tov ziex dauh fin-saeng tengx yie daux gaux weic yie, yie benx hlaan ziangh ga'naaiv. O, ninh gorngv ninh nyei hlaan ziangh ga'naaiv nor, naaiv Zanc Zou fin-saeng. O, dangh fu-sux fin-saeng, dangh fu-sux fin-saeng hiuv longx nyei lorqc, tengx jienv daux gaux weic. O, jangx, o, yie tov zuiz oc, fin-saeng aac, ninh yiem Canada, ninh mv zeiz yiem Seattle. Seattle, yiem Canada. Yie mbeix buatc ninh yiem Seattle yaac mv bei, daaih ninh nzuonx Canada mi'aqv. Tov zuiz fin-saeng. Fin-saeng maaih i dauh fai maaih i dauh? Maaih nyei. Yie oix doqc nyei mv baac mv zeiz doqc mv mingh lorqc, fin-saeng aac. Dauh naaiv fin-saeng mv doqc maah. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo, ninh gorngv fiev dorngc tengx doqc zuqc, tengx zuqc longc hnyouv haic. Ninh gorngv ninh fiev dorngc meih mbuo doqc duqv zuqc nyei. Laengz zingh. Laengz zingh dorc faam. Duqv Tin-Hungh bun qaqv mbuo cong-mengh mbuo benx fiev dorngc fiev doqc zuqc. Aengx daaih naaiv benx Cetv Sakc oc, dorh liuz lakv nyei m'jangc dorn ninh gorngv, tov daux gaux weic liuz lakv jorm fai jang mbiaatc oc, jorm yaac caux jang mbiaatc la'haaix oc, tuiv wuom-nzuih fai, yie doqc nangc cuotv, gorngv tuiv peux. O, nduov wuov, jang yaac peux, wuom-nzuih la'haaix peux, jang la'haaix tuiv wuom-nzuih la'haaix kouv haic, nduov wuov jang peux la'haaix. Gorngv mienh haaix yaac kouv haic nor oc. Da'haaix jorm haic beiv, laengz zingh oc, dangh mbuo tengx dorh liuz lakv daux gaux. Ninh benx yietc dauh heuc dorh liuz lakv nor, dorh liuz duqv nyei oc, dorh liuz duqv. Weic zuqc ninh nyei janx-mbuox heuc lakv nor, ninh mienh waac heuc liuz nor, yie mbuo ziouc laaic dorh liuz lakv. Janx-mbuox caux mienh mbuox zorc jienv. Janx-zei mienh muoz kouv deix. Hnangv naaic nor se zanc nor mbuo bun qangx aqv, mbuo fu-sux fin-saeng oc, tengx mbuo daux gaux. Lengc jeiv nyei yaac jangx taux mbuo fingx mienh benx mienh lunx mienh. Ih zanc nor lengc jeiv nyei mv deix ziex hnyangx nor yiem janx-zei deic oc, yie mbuo baqv bung maengc naaiv se mienh lunx mienh mingh zoux, mbuo zoux gong yiem mungv camv haic. Mingh doqc sou, mingh doqc sou yaac mingh nyei mv baac zoqc, mv baac nzengc camv nor se mingh zoux gong. Liuz nzutc baav nor ninh mbuo yaac leih hmuangv doic fai ziex nyungc nyei liuz zoux bun ninh mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic mv wuonv. Liuz zanc naaiv maaih ziex doic mienh ninh mbuo zungv leih doic fai maaih deix zungv benx jienv auv-nqox mv baac mv caux yiem orqc. Hnangv naaic, tov fin-saeng jangx jienv daux gaux oc. Hnangv naaic, fin-saeng aac, yie aengx tov daux gaux weic yie maaih i biei nyungc. Yie oix fin-saeng mbuo daux gaux weic oc. Da'yietv se tov fin-saeng daux gaux weic yie nyei maa. Ninh yiem jienv ndie-sai biauv 3 norm leiz-baaix mi'aqv. Liuz ninh longx deix mv baac ih zanc nor coqv nqorngv muangh deix muangh wuov. Liuz yaac loh nqaih nor. Liuz ih hnoi duqv cuotv leiz-baaix biauv, gorngv dorngc, duqv cuotv ndie-sai biauv mingh mv baac ninh aengx mingh taux maaih dauh ndie-sai oix baqv sim bieqc nqorngv wuov daaih haih bun nziaamv daic fai nziaamv jaeqv yiem naaic haih mingh duqv tong naaic, ninh mv gaengh duqv nzuonx biauv. Aeqv, zeiz nyei. Liuz, da'nyeic se daux gaux weic yie nor, haih bun yie nyei sienx fim wuonv yaac ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong. Liuz da'faam nor haih zoux duqv qam nyungc gong tengx ganh dauh nyei sienx fim. Liuz da'feix nor, tov daux gaux weic njang hnoi yie aengx cuotv jauv mingh Lai Châu saengv njaaux sou. Liuz naaiv nzunc nor, fin-saeng jiex fin-saeng huaax yaac mv mingh duqv nor, nduqc yie ganh mingh nor, yie zuqc ndaam i buo laanh nyei gong, zoux nzengc, zoux gan gorn taux dueiv nor, yie nduqc ganh zoux hnangv nor, yie haiz nzauh deix nyei, haiz hniev deix nyei bun yie, mv baac tov Ziouv tengx jienv yie, yaac bun yie maaih cong-mengh, yaac bun yie maaih qaqv nyei haih zoux duqv sung oc. Njaaux taux fu'jueiv nyei fai? Wuov, njaaux wuov deix njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng wuov. Giáo viên. Njaaux wuov giáo viên wuov. En aac, meih mv zeiz mingh nduqc dauh oc. Ziouv Yesu yaac caux mingh. Laengz zingh Ziouv. Hnangv nor nziex mbuo juangc jienv longc ziangh hoc daux gaux caux Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, goux jienv yie mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Yie mbuo ih muonz za'gengh haiz maaih baengh orn yaac duqv zipv Ziouv nyei en camv haic. Ih muonz yie mbuo duqv qangx bieqc daaih juangc jienv cuotv naaiv mienh lunx dienx taaih, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en dorh jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh corc maaih baengh orn, corc maaih qaqv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo taux ih norm zuqc naaiv, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Liuz yie mbuo yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie mbuo. Tov Ziouv ganh korv-lienh guangc nqoi yie ganh nyei zuiz, bun yie mbuo zorqv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc fungx faaux bun Ziouv. Tov Ziouv yietc zungv yie mbuo fungx faaux nyei horpc Ziouv nyei hnyouv. Dongh yie mbuo daux gaux nyei yaac haih duqv Ziouv zipv yie mbuo daux gaux waac tengx yie mbuo zoux ziangx, Ziouv aac. Ih norm zuqc naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv zipv ndau wuov dorc Tin En ninh duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv naaiv mienh lunx dienx taaih. Yie mbuo duqv haiz ninh nyei zingh ginx, yie mbuo duqv haiz ninh gorngv ninh nyei maengc, dongh ninh yiem seix zaangc ninh ganh zieqv duqv Ziouv, dongh ninh ganh nyei mouz deic, ninh oix laamz mingh nyei jauv, yiem faix yiem lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc naaiv, yie mbuo duqv buatc Ziouv koi jauv, Ziouv yaac bun ninh yietc mbiec yietc mbiec, yietc kang jiex yietc kang, koi jauv bun ninh hoqc hiuv Ziouv jienv mingh. Liuz fih hnangv nyei, ninh yaac maaih buonc nyei zoux jienv Ziouv nyei gong daaih. Yie mbuo za'gengh haiz orn duqv yie mbuo mienh lunx mienh camv haic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih yie mbuo mienh lunx mienh, maaih mienh camv, maaih mienh cuotv mingh hoqc sou, mv baac yie mbuo maaih ziex nyungc nyei kouv, ziex nyungc nyei dongh wuov aqc nyei, yie mbuo haih laamz maiv jiex. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix en ceix fuqv njiec dongh wuov bun fin-saeng dorc mbuo biauv nyuoz hmuangv doic, bun ninh mbuo yiem ninh mbuo biauv nyuoz dauh dauh duqv maaih baengh orn. Ziouv ceix fuqv njiec dongh bun biauv nyuoz ninh mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem jienv jiu-baang fai maiv gunv zoux haaix nyungc, zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv njiec dongh ninh mbuo zoux nyei gong. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Fih hnangv nyei, yie mbuo yaac aengx qiemx zuqc yie mbuo daux gaux weic jienv naaiv fin-saeng dorc ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv ih zanc dongh wuov dorc nyei maa butv nyei baengc. Ih zanc ninh butv nyei baengc zungv longx deix mv baac longx maiv gaengh nzengc, zungv maiv gaengh duqv nzuonx taux biauv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv, dorh jienv dongh ih zanc ninh qiemx zuqc nyei. Ziouv, yie mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv meih ganh hiuv nzengc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx dorc nyei maa dongh butv nyei baengc wuov, haih bun ndie-sai tengx zaah mangc zorc longx, aengx bun ninh maaih baengh orn nyei nzuonx taux biauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo aengx daux gaux weic jienv yie mbuo duqv buatc dorc nyei sienx fim za'gengh hlo benx domh mienh yaac henv jiez daaih. Mv baac dorc yaac qiemx zuqc daux gaux weic jienv ninh nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv, bun ninh haih, bun ninh sienx fim haih hlo jienv faaux, zoux duqv Ziouv nyei gong haih nqoi jangv jienv mingh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi dorc aengx cuotv jauv mingh Lai Châu mingh weic tengx dongh njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng, weic tengx, weic dorh maaih ziex nyungc nyei Ziouv nyei waac dorh mingh njaaux taux bun ninh mbuo. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh jienv bun ninh mingh daaih bieqc cuotv mingh nyei jauv-louc taux mingh taux nyei dorngx njaaux nyei sou hiuv dingc gorngv za'gengh camv za'gengh hniev nyei. Maaih i buo laanh nyei gong mv baac ih zanc ninh mbuo maiv kungx mingh maiv duqv, dorc zuqc ndaam nzengc hniev nyei. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun dorc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Ziouv aac, ih zanc naaiv yie mbuo aengx daux gaux weic jienv ziex dauh mienh muoz qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv aac, Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh ih zanc naaiv Hoàng Văn Cương ninh gorngv heuc tengx daux gaux weic jienv ih zanc ninh nyei maa jiex seix mingh. Maiv gaengh lauh mv baac ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei auv mbeix mbeix camv nyei, yie mbuo maiv hiuv duqv naaiv haaix nyungc maaih haaix nyungc daaih oix hoic zuqc ninh mbuo fai, fai maaih haaix nyungc yie mbuo maiv hiuv duqv. Mv baac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Ziouv dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic maaih baengh orn nyei yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic jienv dorh liuz dongh ninh butv nyei fai dongh wuov nzuih dorh liuz nyei m'jangc dorn, ninh butv nyei baengc yiem nzuih butv peu fai, yie mbuo yaac maiv mengh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv dongh ninh butv nyei. Tov Ziouv tengx zorc longx dongh ninh butv nyei baengc yiem nzuih fai maiv gunv butv haaix nyungc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en camv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh ninh mbuo liouh hnyouv muangx jienv naaiv mienh lunx dienx taaih, hiuv dingc gorngv dongh wuov dorc en nyei zingh ginx gorngv cuotv daaih za'gengh tengx duqv yie mbuo camv haic, buatc maaih hnyouv qaqv tengx duqv yie mbuo camv haic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh beu goux dorh jienv maiv gunv yie mbuo mienh lunx zoux gong yiem domh mungv domh saengv fai maiv gunv zoux haaix nyungc gong, tov Ziouv tipv qaqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx fim haih wuonv, sienx fim haih hlo daaih benx domh mienh. Maiv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac haih buoqc zaangc Ziouv. Maiv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo haih fungx ziangh hoc bun Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, maaih deix yie mbuo gorngv maiv taux, mienh muoz-doic qiemx zuqc nyei mv baac yie mbuo jangx maiv duqv, gorngv maiv taux fai, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx jienv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih muonz dongh yie mbuo cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc yaac aav lamh nzengc njiec. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo yiem oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo zorqv yietc zungv nyungc-nyungc qiemx zuqc nyei yie mbuo fungx bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov en, dien en muoc, Tin-Hungh nyei en muoc, za'gengh longc hnyouv haic duqv caux yie mbuo cuotv dienx taaih. Heuc daaih lauh mv baac taux norm hnoi Tin-Hungh mbenc nyei hnoi se duqv cuotv daaih taux naaiv. Jiez gorn la'nyauv nyei, laaic duqv mienv dangv jauv mi'aqv fai nor, mv baac se hnoi jauv daaih. Zinh ndaangc yie mbuo kuv dangh jiez gorn wuov bun buatc yie mbuo cuotv zaih deix naaic, yie mbuo nyauv gorx, orn nyauv gorx, zingh nangc mv duqv qiex cuotv naaic. Daaih dangh naaic nangc mv duqv hmien cuotv, hmien cuotv daaih qiex yaac mv cuotv, qiex cuotv daaih hmien yaac mv cuotv. Mv baac nqa'haav se cuotv nzoih qiex nqaengc, zoux hnyouv za'gengh buatc sung gorx, zingh ginx buatc longx gorx, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Se Tin-Hungh dorh jiez gorn aqc nyei mv baac setv mueiz njien-youh nyei, longx nyei cuotv daaih, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic se mbuo nyei nqa'haav laai se mbuo bun deix ziangh hoc yietc zungv mbuo baamh mienh muoz oc, ninh nor bieqc nzunc mbuo aengx nzunc daaih buangh daaih. Hnangv naaic bye bye oc, Tin-Hungh ceix fuqv. Mienh muoz doic oc.